Thilha in thutah asei, thutah asei, thutah asei, thutah asei, thutah asei. Koi jin thutah asei e nati? Thilha in, thilha in, thilha in. Thilha in thutah asei e tipa asei lou beh dan a, jat jat na kei joh in ngoh kit ahitai. VPN sem ngai kit hiti uve o. Satan hi ima ahilou dan Pathen a dinga. Bible a jong ijat vei kipansa Pathen in Satan hi vantil ana hin Pathen in soptol le ana nei bou ve. Satan chu imacha ahilou dan Pathen in Bible a jong Pathen in lhagao bu amanchah dan abon a kiseipeh ahi ma tuchan gei a hi Satan chu Pathen toh kivop in nakoi te. Iti kivop thei doh ong Pathen chu asempa chu la. Thu akisei ho jong hi ahe koi lele a. Thilha devil Chingkhulam suhngol pa hi banga hi nangol. Mi thusei hei kon lele chu nang nei chu. Kin kasei chu ipi ham. Satan anatoh alungtup thupi pen chu Pathen le thilsem ho suhkhen ding, Pathen lim le mel aloupina jouse sel manga, mihem ho le Pathen kikhansah a, huhhingna thua kona puimang ding, kipana neisah lou ding, alhagao hinkho suhmang ding, Pathen le mihem kikhansah ding ti chu Satan natoh thupi pen ahi. Chule atil abul a patna hiti dinga chu vannoi pumpi ahin lhep lha ahi. Hiche vannoi pumpi hin lhem lha pa toh chun Pathen akivop ngai poi, na atong khom himhim ngai poi, ipi ipi condition hijongle Pathen in na atong khom ngei ngei him poi. Pathen in Satan chu amangcha in thupha phong ding, ahiloule mihemte hinna ding, ahiloule nam khat, chi khat le phung khat ho hinna ding, kipana ding, thupha phong ding asol kha ngai himhim poi, tia kaseipeh jeng chu. Najah chu na. Ahivanga Pathen chu thil jouse sempa ahi, thil ho jong sempa ahi, Satan jong asempa ahi. Hia chu aman asempa chun adeidei amanchah a, thilha jong amanchah a, Satan jong amanchah thei ahi tia seidoh pa chu napinu Chingkhulam hiche hin suhngol pa nang chu nahi hilou. Thilha in thutah asei e, thilha in jou sei ngai poi tia seipa hi koi ham chi ve ta, chi nathusei kingai ta. Chalpu, nathusei kisan jong helou. Ajou asei ham hichu, thilha nasei chu ahi chu. O, kithol lele pa, ahi chu ajou asei neisah dan ham, ajou asei neisah dan ham, ajou asei neisah dan ham, ajou asei neisah dan, thilha in thutah asei, thilha in thutah asei. Hung kigel kit o, hung kigel kit o, hung kigel kit o. Najah tah chu na nathusei chu. Thilhan jou asei beh ham, hung kigel gel kit o nati chu. Najah chu na. Thilhan jong thutah asei nai, thilha jong tahsan thei nai, hin tahsan in tia neijol nahi chu. Koi ham, thilha le Pathen natong khom a seidoh pa chu kei kahi a nang nahi a. Nang le nang nakigel doh thei ham. Reasoning hi neokhat beh nanei thei lou ham o. Gulpi banga jon chih hen hona, ithuseisa khat seilou beh tabang dan a heimil lou a um got lou di chu. Najah a. Hiche tabang a na hi naseisau jong kimel chih but lou a, atolou a hung khong peh nahiu chu. Pathen toh thilha kivop ngai poi nati toh chun tua nathusei chu kikal dil hita chu. Reasoning bol tang nathusei hi, michinga kigel nahi lou ham, Chalpu. Nangol behseh a Chalpu kati nahi chu. Napinu, aleitol a Jesu toh kihounu dan a nagelnu ban. Kanop chep a kahou le nang chu ipi a nakigel. Van gam a hinna lekhabu a kamin akisun tai. Van pao jong Kuki pao heta phongdoh pa ban. Kanop kaning a Jesu min a Diabol amanchah dan kaphondoh thei ahile. Nang chu ipi a kabol chom na kigel nahi o. Thilha sei jong dih, thilha jong thutah sei ti hi Bible nahin sim hoa kona khu najil doh hilou chu. Najah am, Bible atih tomin meh lum gu lele hitang. Najil dohna mun hiche chu. Napinu gulpi hounu a kona hi najil hi chu. Najah a ngai tang chi. Thilha ho sei jong dih, thilha ho sei jong dih, thilha ho sei jong, thilha ho sei jong dih, thilha ho sei jong dih, thilha ho sei jong dih. Najah chu na tua chu. Thilhan thutah asei, thilhan thudih asei kiti hi napinu gulpi hounu a kona najil doh ahin, Bible a kona najil doh imacha umlou. Ajeh chu Bible in hitabang thu chu ahil kha lou ahi. O. Napinu, gulpi hounu, thilha hounu, thilha dom lele nu a kona bou najil doh ahin, Bible a kona hitabang thuhil chu Pathen thu a kimu lou ahi ti nahet ding ahi. Chule chulai a thilha devil Chingkhulam suhngol pa thusei ngai kit tau nuichat um am chu. Pakai Jesu Christa masanga chu thilha in thutah asei. Pakai Jesu Christa masanga chu thilha in thutah asei. Jesu Christa masanga Satan thutah asei ati chu. Ahile chi nan seipeh nge ngai o, thilha ngol pa. Mark bung 8 chang 33, ahilou le 31 hoa pat a isim pan ahile, Jesu Christa akibol genthei a, ahung thi a ni thum nia thodoh ding thusim ho seijuite koma seipeh chu. Ahile Peter hiche chu da a, hitabang chu kalhunsah lou ding ahi ti tabang a thu asei a, Jesu chu lhamon beh kisa hi chu. Thutah asei hi chu. Ahivang Jesu in ipi asei a. Nangin tahsa lam thu nagel in lhagao thu nagel poi. Kakoma konin potdoh in, chemangin Satan tia aphoh chu. Pakai Jesu Christa masanga Satan in thutah asei ahi nati chu. Thutah seipa chu ipi jeh a Jesu Christa in Satan potdoh in ati ham? Tichun kichen tah Satan chu mijoupa ahi. Atoh, atham, athusei, alasah jouse Pathen douna ahi. Na, thutah asei tabang kilang, hihenlang thupha asei tabang kilang jouse jong Pathen toh kikhenna dinga, Pathen douna dinga asei ahi ti chu kichen tah ahi ti aphondoh ahi chu. Adam le Eve koma ana sei jong chu thutah ngen ahi. Ahivanga Pathen douna ahi. Hiche kisan chu hethei lou a, Satan jong thutah asei, thilha jong thutah asei. Kiti kum chu ganhing nahiu bou chu, lunggel nanei thei lou hi, ganhing sa ngol jo. Na, thilha nakiti u le, jachat jin het talou. Ganhing nahiu bou chu me, nahet them ham, hitabang lunggel nanei lou hi. Ajeh chu Isaiah bung 1 na hoi sim a ahile, bongchal ho, ahilou le gancha hon jong apupa ahi in, kamiten vang keima eihi poi ti chu. Pathen a kon nahi talou jeh uva chu nasempau Pathen athu kisan jong nahet thei talou. Thilha bou a naboi uva, thilhan thutah asei ti pa chu, na tahsan na teitei dinga hitia hi nakitil ngol, nakitil ngol u chu. Ngol val lou di chu, Kelun. Koi ho masanga khu thu jou asei jiu am hinam? Pathen neilou ho masanga khu thu jou asei jiu chu. Pathen neilou ho masanga thilhan jou asei kiti kit momo jong chu hoilai a hung kibotdoh kit hitam na lungkham um tah uva ahi, angol nau hi ji momo umlou ahi. Kelun. O Kelun thilha ngolpa. Najah am kakouna hi. Hoi hin titi ro khat vei. Job chu Pathen aneilou jeh a chu Satan chu galutna suhmang tei ding le Pathen toh kikhensah tei ding a gagot dan ham. Seite. Adam le Eve chu Pathen aneilou hon lou jeh a chu Satan chu hung lutna lhep dan ham. Hin sei mong te. Mosi chu Pathen in Midian gamthip ma kona Egypt khopi na galutna namite na gapuidoh ding hita agasei lai chu kei ham theilou, pao theilou, leigui kilham lou, kei bou ta Satan amolna bou ahetsah chu Pathen aneilou jeh dan ham o. Seite. Jesu Christa chu Pathen aneilou dan ham. Chijeh a chu gamthip gam a chu Satan hunga hung lhep dan ham o. Peter chu Pathen aneilou jeh dan ham. Chijeh a chu Satan hunga Jesu Christa lhamon beh dan a thu hung sei a Jesun Satan atilona jeh chu. John Baptist jong chu Pathen aneilou jeh a chu Satan in jou thu a ahe lele a Herod lengpan alol tan dan ham o. Jonah chu Pathen neilou dan ham. Chijeh a chu Tarshish langa jamsah Nineveh khopi a mission pen tohsah teilou ding agotna jeh chu. Ngol val hita, o, ngol val hita. First Corinthians bung 10 chang 12 nan kichen tah sei chu. If you think you are standing firm, be careful that you don't fall, ati chu. Adinga kingaito nahi ahile nalhuh louna diuvin kichih thei un ati chu Pathen thun. Lhagao a hing ho chu ading ho hi chu. Michonse, thilha nungjui a, thilha sei jong dih kiti ho chu alhusa, Satan in lhepkham asah lou. Satan toh kichim khom nangho tabang chu nahiu chu. Chuho tabang chu Satan in lhepkham jong asah talou. Satan asei sei u chu dihsa nahiu chu. Ahinla Pathen thu a ding chang min le na Pathen hinna thu bouseh a, atahsan a phutcha, keiho tabang, Bible tahsan ho tabang ho loi chu hichu Satan in kailhuh tei ding agot chu. Mengval lou di chu, o, mengval lou di chu. Hiti behseh hita. Mingol ho ikihoupi le, ei jong mingol toh i level a kibang e kiti ahin, ita hi i koi koi kit le, ama jong ahung kichom cheh cheh kit kigon. Kelun, leiset chunga koima angol um talou. Hetna chihna hihen lang lhagao thu tahsan thu jong koima angol um talou. Angol kiti hi gulpi hounun asuh ngol ho hi chu o. Nahet them a. Napinu gulpi hounu ngol dan hi vetang. Hiche ngolna hi nakilo hi chu o. Ve o um chan hi. Hiche mingol gulpi hounu hin koi koma ahin jil ham angolna hi vekit o, cho hi hi e. A Pathen hi dot siva hi chi a GMFT te thilha nodoh dan, Hinduism te thilha nodoh dan hi kibang chet hi ka sopi te ho. Namu chen am? Namu chen lou le vekit ta, hoiten, vekit ta, mit lot set in. A Pathen hi dot siva hi chi a GMFT te thilha nodoh dan, Hinduism te thilha nodoh dan hi kibang chet hi ka sopi te ho. Namu tam nangol dan u chu. Diabol milhempa, Hinduism sakhu phutdoh pa, hiche lhagao mama chun nalhep lhah uva, naumchan le nanatoh u kibang chet a kikhim acham lou. Chijeh a chu thilha pu, thilha houpa nakiti chu najah a. Chule chulai a napinu gulpi hounun asuh ngolnu, Tapkong phung mi ngolnu jong hi vetang. Aumchan hi. Ama hi la vanpao tho dan a kinei hi a. Angol dan, angol dan hi kidah um liu chu. Namu a, nangol dan hon kibang chet chu. Vetang chi, chi, chi. Ajo te la Seven Day pa hu, Pathen alo ha la la, alol chang ta thing kia ave pa, alol chang ta thing kia ave pa, alol chang ta thing kia ave pa. Alol chang ta, alol chang ta, alol chang ta, alol chang ta. Thing kia ave pa, athal thu. Hiche chu ham, vanpao natiu chu. Niseh a Lhagao Theng chang ho pao dan chu chu ham. Vangam kai kahi tauve, Pathen o jajing te kahi tauve, mi pengthah kahi tauve, Pathen toh umkhom te kahi tauve, ti ho kamchang chu chu dan ham. O, Kelun, thilha ho pa. Na kamchang u hin thilha ho kahiuve ti joh naphon u chu. Pathen ho nahi lou dan u. Diabol lheplhah, mi lavai, mi ngol, mi tanang, mi karet, kisuhtu na ngan nahiu tia kichen tah a phon lou chu. Hia chun chingthei ta. Chu kasei nom pen chu hiche lyrics hi Pu PS ahilou le munda, hiche GMFDI a testimony hung kisei hoa kona min Pathen in ikithopi nau tia kipah tah a min loupi tah a sei le anang ho mama, adem ho mama in totnopna nan sem u bu chu a lyrics ho jong khu vetang o. Testimony loupi tah a hin phunga nagel ho jong thilha ho. Hiche thu hin jeh a la hin sem ho jong thilha ho. Hia chu totna ana kineina ho, thilha pon na hin lheplhahna ho, akinuijat jatna ho chu, kiloupi sah tah a Pathen natohna dan a nagel uva la nahin kisem u chu, kanuijat lou le. Anui thei thei kanui nalai diu, reels bol thei thei jong kabol diu, alam thei thei jong kalam nalai diu chu. Tulai min hibang trending music adei lai tah a nangho in, thilha ngol la khat nahin semdoh u chu. Iti na popular lau a, iti kanuijat da diu keiho in. Vannoi leiset a miching pen le angol pen ho hi chu tulai a popular pen hi. Angol a popular pen napan jeh uva chu min na troll le leu chu. Nahet na. Athu hin jih jong kou mi lal jih hi chu a Facebook a hin post pa. Nahet na. Nuijat umna tah a nakinei ho. Mi ngol a min namu na ho cha cha. Hiche a chu nahung lamdot dot u chu iti kanuijat da diu ham kati chu Mengpu. Anui lou thei lou kahiu chu me, kanui lou jah jah ban nalai u chu me. Hanoi a kahung nui nalai diu chu me. Hiche koi kamchang hi ong. Na Pathen pao ve insol heta thilha pu hung kilop le le a ngih dal dul pa chu. Hiche pa lheplhahna ochang ngan hi chu la chu chu. Hiche thilha ochang ho chu nahon Pathen natoh dan a naga lah uva. Hiche chu loupi tah a Pathen natohna hita testimony dan a naga gel uva. Pathen natohna loupi tah dan a naga gel uva. Kimitsah tah a mitsing kui kan hung lam u chu. Iti kanui da diu ham kati chu. Anui lou jah jah ban kahiu chu me. Athuchang mong mong jong vetang o, chapang ngol the thu khan alunggel gel thu amo sei sei toh kilou hi chu. Hichu iti kanuijat da ding u. Ei, Pathen helou khat hile, lunghanna, kijeptona sangtah lhung ding ta chu me. Ei, vanga Pu PS a lungneng dan chu, akineosah dan chu. Hicho jouse chu akhop khom kit na, Pathen natoh mama hi jeh a chu la asem chu la. Hichu hoilai tah na lunghanpi ham. Anang ho sem ma, adem ho sem mama chu me hiche lyrics ho chu. Thilha ngol Kelun, koimacha lunghang lou chu, o, alunghang hi nangho joh nahiu chu. Phatecha chan kihet ta. Nahin musit ho le totna nahin mu uva thilha pu in nalhep ngol dan ho kichen tah mu hovin. Hitobang ho chu ahin jihdoh uva, nanghon kimitsah theina changa Pathen la dan a nahin kisem uva, mitsing kui kui a nahung lam pau chu min nanuisat u chu. Hichea chu lunghanna ding um a, kijeptuna le kiveituna um thei dinga um ham. Hichea chu ipu pau PS un Pathen hejep lou hen lang, lunglen jep lou hen lang le, ajat jat suhdoh thei hite, tina thei chan um thei dan ham hiche thu ahi. Midang ho joh in Pathen anei jeh uva hi nangol nau le naphatmon ho jouse hi min amo thuh tha, amo vet vet ahi ti joh nahet diu ahi. Hichun ipi vetsam tia le, criticism nathuh thei pouve. Argument kiti hi nathuh thei pouve ti kichen tah a phondoh ahi chu. Vannoi leiset pumpia lhagao thudol le tahsan thudol kiti hi tonsot hinna le tonsot thina um e ti hi Pathen ging hen lang Pathen ging lou hilou mi jousen ahet soh kei. Hitobang chan geiya risk sanna mun ahi a chu mi tamtah in seithei chan asei a lunglen tah a pilhing tah a na min deal abol hiche thu hi. Kigih tua, kijep tuna ding thua koimachan religion thu hi alah lou hi. Nangho leitol kah khel lou hon, houbung jouse nagih ngam uva, nangho deilou banga thusei um argument kha agin pou ahile, navun kalip ding, thadoh ding, kaplihdoh ding ti ngana nahoulim thei u hi, ipi ham nabol nau hi. Hichun kichen tah a nakison nau hi Pathen ahipoi, thilha jong ahipoi, nakison nau hi thingnoi power ahibou e, organization power ahibou e ti hi chu. Pathen hou nahilou dan kichen tah a phondoh. Na, ale lam khat kisei lang le, thingnoi supporter tabang nahiu bou chu, nom chan hi vet na hile. Ahi chu thilha pu hung lut til laiya ahin manchah masat pen chu koi jong. Thingnoi lamkai ho le town commander ho jouse akou khom masat pen a, abana pastor, evangelist le houbung le haosa upa ho jouse asuhkhom sah chu order abol sah. Hichu, hichea pat na chu hiche leitol pa chu hung kipan na, Koubru dan a kilep lep a achei chei na, keima na Pathen u kei ahin kiti sah a. Ahin lep lhah masat pen chu choloi chun hiu chu la. Hiche holoi power a pat a chu hiche leitol khu hung ding hi chu la. Tua chu chu chi pe hi chu. Ahia chu nangho deilou ba thusei hung mai phem khat, mi khat ahung ngih jot na, ahung pen jot na hile. Pathen thun hitin asei e, Bible thu hiti joh hi ahi, tia lhagao thudol a Christa kipan thupha toh dungjuiya, mihem hi hilthem got tah sanga, ipi program khat joh a chu mihem hi mehthip ding, gih bol ding, na, pao ngam lou a lha ding, ti tabang a na mi nahin bol peh u. Chinkholam hoilai thaneina kilah a, achangseh a mi hita chu gih jou di. Ahi chu isei sei ho chun aum kimvel jeh a hitabang power chu hung um thei chu. Nahet them a. Ahi mi ma thilha thu hila kibum ngol a, thilha thusei jong dih, Pathen in Satan jong among chan, Satan jong thutah asei, ti holoi chun, hoilai a Bible thutah ba nakilah uva, Bible thu mi nahil uva, nalung u len uva, ngailutna dihtah iti nanei thei diu. Ngailutna lhem ngan, na jou ngan a, mi bol a, hutot ngan le, man power ngan a, kisung a, mi gih le le thei bep ngan nahiu chu. Chutabang chu hi bou chu Satan mi nalhep nau chu. Hia chu nakichih thei ding u, phatecha, Pathen thua kibulphu ding ahi, nakigut gut ding ahi ti kasei doh nom e. Hiche hi ngailutna kikouna ahin, najohsah uva, nanahsah lou tete uva ahile. Ana kivet tang u. Pathen in ngol nom boh nahiu le, tia nahin suh ngol cheh cheh diu ahi. Ama seidan a hi, Pu PS hi, kilit jong kilitsah, hoitho, hoitho jong abol na. Ahile, mi kilitsah chu banga, alangkhat a nampi lamkai chu, akilitsah thei mong mong chu me. Ahivanga hiche mi kilitsah pa. O thilha ngol Kelun, hibanga thu kisei nahet them lou tah tah hi chu nangolna. Hiche ahi nang le nang kilhem lih a, nang le nang hi kitou tah gu nei ta chu me. Ngai tang nan hil kit nge. Matthew bung 23 chang 12 lang ho hoi vet a le Jesu Christan kichen tah a kamchang tah in asei chu. Koi jongle ama le ama kichoisang chan chu kisinem ding ahi. Ahinla kisineo chan chu kidamsang ding ahi. Chule nangho lah a koi ham alen nom hi a chu, ama chu, aneo pen bang um hen, tia Jesu Christan eihil uva chule aman jong hiche example chu ahung hil a, leadership role kichen tah Christa hinkhoa kona kijil doh hi chu. Hiche banga chu Pu PS chu nam lamkai ahi jeh chun kilitsah thei le, kilitsah tan ti ti chu thil hithei lou ahi. Lamkai jouse kiti a kineosah ngai. Ama kiwei poi, akoi koi, ipi area jongle lamkai, leader kiti chu, sum hou pen ding, in hoi pen pen a cheng ding, ahiloule gamtin nei pen pen ding tina ahipon. Suhbong a hinkho man thei ngai. Hiche chu Jesu Christan eihil nau chu. Ahinla tunia a context asei pen hi Pu PS kiseina hilou chu. Hiche chu me nangolna. Ala chang hin semdoh chu najah chu na. Hiche la changa chu GMFDI kichoisang na ngan hi chu. Keiho, masa pente, masa pente, eiho, masa pente nati nau chu. Nakichoisang nau. GMFDI thilha houna mun chu akichoisang na, akichoisang nan, akilitsah dan thu kisei chu. Nahet them a, Pu PS chu particular tah a kisei lou chu me. Thu hethem ji ta. GMFDI thilha houna mun joh chu kilitsah hoithona dimset thilha houna mun ahi jeh a chu Bible changin manthah kon teng le kilitsahna um jin, kipallhuh kon teng le lhagao hoithona um ji ti pa chu kisei chu. Hiche chu hethem ta. Hia chu amangthah kon nahi tah jeh uva chu hitabang kichoisangna le hoithona la chang ho chu nahin sahdoh hita chu. Pathen thusei a nakigel hi detma um ji chu. Ajeh chu na Pathen thusei ho koiman angainom lou pi alhangpin kisei le. Tua khu na channel a jong khu ivet le. GMFDI nan dem bou le views nanei chu. Na Pathen thusei khu koimacha navet lou pi chu. Thilha ngol Kelun, o thilha ngol Kelun, thutah khat chu nan seidoh tho nai, anal tho e, kan support tho e. Ahinla kasei hi ngai masa o. YouTube ma Pathen thu kasei a, ka view lhom jeh a Pathen kipah lou ding, ka view tam jeh a Pathen kipah ding dan ham thilha pu. O. Hitia chu Pathen in mi hi patip lele uvin lang, mi hi cho lele uvin lang, mi hi sujum lele uvin ti ham. Hiche chu ham, lhagao theng chang ho, mi navet dan u. O thilha ngol, thilha houpa, Chinkholam suhngol pa. Pathen thu kiti hi view atam jeh a nangaisang a, view lhom jeh a man thei poi, thulah thei poi tia hi thil hi navet ngei ngei ahile Kelun kivet in. Tua nangolsan hung ngol cheh cheh ding, thilhan nasuh ngol cheh cheh ding, Pathen lhagao houpina kiti chu nanga kona gamla cheh, gamla cheh, gamla cheh ding, namanthah teitei ding ahi ti kaseidoh nom ahi. Kin chulai mun a view kahol lou pi chu Pathen thu seina ahi. Pathen thu hol hon, view hon kati chu. Nehna, Ahivanga atamjo hi nang tabang thilha thu bou seh hol a, thilha thu bou ngainom ngan ahi jeh uva chu, Pathen thu hol lou hon, Pathen thu chu avet lou ta chu la, nahet lou. Nang jong thilha thu bou nalunglut jeh a, thilha thu bou ngai a nahung a na eo le le hi namu lou. Chutabang ngan chu hichu viewer ho jong hi. Ipi chu hijongle, tulai a dinga, gamsunga dinga, mingol pen a kithang te in, thilha thuhil na in puhlut u ahi a chu, chu chu alou thei lou a min ahet chet nom ahi a chu, min chu jong chu avet nom ahi a chu, alou thei lou a chu chu, a view sang ni dol mong jong hi chu la. Hijongle ka Pathen thusei ho, kasei ngei ding dol ngen a kasei hi chu la. Tuni hitabang hin ngol the thun um hih leu chun, ka Pathen thusei nop tah a kisei ding ka char jing di chu la. Tua hi nangho loi man lou pou thusei na phat ka spend a, phat ka peh doh chu. Ahivang man lou pou jong ti hih ve tang. Hiche jeh a jong hi mi tamtah lhagao huhhingna na itoh doh u ta chu. Nahet them a, nang nangol the thua, thina lam najut jut vang a. Chule keiho viewer hor kahi lou piu chu. Pathen thu kasei diu dol kasei ding u, kana toh diu dol tong kahi bou. Thil dang a kisabui kahi lou. Nahet na. Nang mi het jong nei lou pi chu. Na dehval lam jong koima namu kha lou pi chu. Ahivang kei imacha lou pen, mi het kham lou pen, ani gel pa, nahin donbut meimei a, gamtin nahin bol gut meimei jeh a chu mi hetna nahung um a, min kei jeh a min nang navet meimei bou chu. Nei kihet nai, kei lun. YouTube kahin run nau kum 7 kum 8 lang lhing ta chu. View mu vang kati mi view hi jong lam, mi het kahiu chu keiho. Kakiletsah hoi thona hilou. Thil a reality pa chu kasei chu. Na support ru hon jong Pathen thu nasei jeh a na support lou pi chu. Trash talk le jummo sei dinga na support nou bu chu me. Amaho la GMFDI ahin sei le miching hiu chu amaho khu. GMFDI thu ahin sei le Bible dungjui a kisei le jahcha jiu chu nang jahcha hilou chu. He kate, he kate. Kei lun in GMFDI thu Bible dungjui tah in kasei e tia jahcha thei a nilhah ho loi chu koi koi nahiu ham o. Baptist ho nahiu ham, Evangelical ho nahiu ham. Hung kikhol u. Hoitah keicha nakivet diu hi. Man thei nahi tu hi ve na. Ahim hima thilha ngol kei lun in hiche ho pou sei dinga YouTube a phat nahin man a, mi phat nahin neh tah hi. Luhsuh nom chu. YouTube a view lhom le lhom lou ho pou ve a, hitia chu ki compare tu le le dinga thu nahin sei a le gangchal na YouTube bol ngan lang chuteng tah le nin donbut but ta hin kati hi, katepna pen nahi a. Pathen thu a ipi nahin sei a, Pathen thu dungjui tah a ipi ti donbut thei dinga pha ham ti pa chu nakingah gon. Tua na thusei ho pi munchu bou hi la munchu. Trash kiti chu nang nei im. Nahet diu khat chu GMFDI a galamvai le gangol ho sese hi inam sung le ihoubung pumpi uva houbung len penpen le houbung dih penpen a kigel ho ngan nahiu ahi. Ahile chubanga houbung dih pen a kigel a houbung dang jouse kal ahi, houbung dihlou ahi tia seithei liu khop dinga kisong ho loi chun iti dan a thilha ngol a ngol na member ho nakaidoh jou lou ham. Keiho hi kahung thip diu tam. Akithip ma chomkhat kithip ma hile, seiloi in, seiloi in tia pengpeng a nahung pan jiu a. Tua kei lun in houna chu hung dih gu bang ta chu. Nangho loi trash mi hounopna ding le, nangho loi kiselna ding beh a chu pang dan a kei lun in hou chu adih a hung dih gu ta chu. Ahinla kei lun thusei chu serious tah a kalah chu hipon. Hijongle Pathen thu nanahsah nom louna pau kasei nom jeh a kasei. Pathen thu hol uvin kati hi kasopi teu. Tunin Pathen thu hol itiuvin Pathen thu a kibulphu leuvin hiche GMFDI thilha hon akiti ho. Kei lun banga mingol ho loi, Chingkhulam banga mingol ho loi le dang dang ho banga mingol ho loi tabang hi umlou ding chu. Pathen thu idu lou jeh uva um chu tabang hi. Chule GMFDI kibulphu nau khu betong o. Baptist le Evangelical ho false doctrine a kona kibulphu ngan hi chu. Lhagao khang, pa khang atiuva. Lhagao khang hi a chu tua hi lhagao hung hi atiuva. Anop phat le Jesu hi ti, anop phat van leiset sempa hi atiuva. Na, tui lungsetna khang hi, tui houbung khang ahipoi ti ho pou jat jat asei uva. Tua hi themgao khang ahipon. Hia chu Pathen tua hi gao a ivet ti ho pou asei uva. Baptist ho nakivei ngol nau le Evangelical ho nakivei ngol nau ngan hi chu la. Hiche ho loi doctrine a kona chu hiche thilha khun mipi lhep ngolna aman hi chu la. Ahia khu Bible in ipi sem ti jong hethei talou uva, thilha pun asei sei khu tahsan uva, Michael hung nge ti jong natahsan u. Baptist hon na Michael tahsan u toh GMFDI Michael tahsan kibang kit chu la. Evangelical hon chuti ma hi kit. Ahivang Michael kiti hi Evangelical le Baptist ho het dan toh kibang kit lou chu Bible a Michael kisei. Hiche ho tabang themthem hi um chu. Ahile rapture kiti ho. Na. Hiche ho tabang kibulphuna pat a kibulphu ngan khu la. Hia chu Pathen thu idu lou jeh le Pathen thu ineh lou jeh uva chu. Hiche ho loi tabang hi hita hi. False doctrine ho hi Satan in alungthim uva khumlut peh a mi lhepna aman uva, mi chobuina aman uva. Tua hi vetang mi khu ngol jeng u chu. Pathen thu kiti mong mong chu het thei lou ta chu. Chi a chu chi ke lo hin, ka channel a vetna, Pathen thu a view lhom a sa ya chu, adei dei a eiho a, suhjum thei chan a isuhjum ngut chu. Ahivanga ajum kahi pon kei. Hichun ipi sem ta le, mihemte condition le, mihemten Pathen thu ineh nom lou nau joh aphondoh ahi. Na, keiho a dinga chu view hol kei lou piu. Keiho dinga chu view lhom ana tam lang lang hijongle, kanatoh kakin u chu kakitoh u ahi. Na, view tam a lang kakipa diu. Jongle Pathen lunglhaina mi tamtah kathusei ngai kati diu, kipana jong hi. Ahivang mi lhom 1000 2000 va jongle, hitobanga Pathen thu hol kham kham thim kakipah e, kati kit u. Keiho dinga boi umlou chu. Chuchu kei lun jong nakihet ding. Ahinla, kei neihouna pen hi kei a kaboina ding le kei effect ding imacha umpon, hiche hi society natna joh ahi tin het ding. Pathen thu ne nom umpoi tin het ding. Tulai ngainom u chu, Pathen thutah jaolou, Pathen thugil a kihilna umlou, nuina thei ding. Na, ipi ham, thanop nopna thei ding, ilung ngaichat chatna thuging ho ngainom ding, ti ho po, thuhil ho po. Na, kisuhkhom a ngai ding, ti ho po chu chu mi tamtah ngainom. Hichu chu kei lun jong, GMFDI a nangol nau. Nahet thei mai. Hia chu, ti kei lun hitobanga in houna ho hi, mihem khat dinga chu ivet na hile chun. Kei ihounau bang ahin. Kei ihouna ahipoi. Hiche hi, ilhagao dinmun, inam sung, ihoubung sung lhagao dinmun joh ahin tahlang joh ahi ti hi, mi jousen kihet diu ti kaseidoh nom ahi. Ele thilha hou tahtah ho koma gachen lang, hiti tua GMFDI nahouna bang hon gahou tang. Mandir a khun gachen lang, hiche thilha hou ho, thilha nou ho gati tang. Ipi nanlo diu em? Hindu ho khu thilha hou ahisa ahin kihe ahin, amaho Jesu mina kichem lou ahi. Ahivanga Chinkholam gulpi hounu suhngol ho hi thilha hou ahi hena sasa, Jesu mina kichem a, houbung tin chohboi a, insunga lhagao tin chohboi nahi jeh uva chu, alou theilou a thilha hou nahiuve kiti ahi. Thilha hou nakiti jeh uva chu Hindu ho lunghan banga chu nangho nalunghan na thei diu umlou ahi. Ajeh chu Pathen mina kichem nahi jeh uva chu nalunghan laise uva chu thilha hou nahinau kilang cheh cheh kit ding. Hichun nami hinau sel uvin lang, lunghang gu jongleu chun phat kijil popo uvin. Iti phat phat kit jongleu chun thilha hou nahi thotho diu ahi, thilha hou kei lun. Nahet tam? A Pathen lhagao mangthai matna dinga Pathen thu hi gospel kipana thupha kilhang sa. Nang lhagao mangthai mat ding hilou a, nang thusei ho hi lhagao mangthai punsah ding bou chu. O thilha hou kei lun, thilha ngolpa. Hoilai khu GMFDI a gospel kipana thupha um dan ham? GMFDI a nasei sun u chu, kaosipu khat, ahilouleh kaosinu khat nati ho chu microphone dohpeh ding. Hiche kamsoh a kona hung peng ho jouse khu gospel ahi natiu chu. Hichu khu dan ham o? Bible kalval a keiman kahe nai kiti khu gospel hi dan ham? Bible a umlou beh beh, Kuki nampi chu kahung lhen ahitai. Bible a umlou beh beh, vanpao chu Kuki pao kalhen ahitai. Bible a umlou beh beh, nahing chang uva vangam kai nahitauve. Bible a umlou beh beh, namin u vangam a kisun kahitai kiti ho chu, chu chu gospel nati dan ham? Hichu chu Bible a um e nati ho chu dan ham? Kei lun. Hahsa bet mihem vang nahiu chu. Hichu chu iti lhagao hinna ahi nati a, lhagao hinna ding bou nakitong ahi nati a. Lhagao mangthai supung nahiu chu la. Thilha pu khat hunga na Pathen min sol ahi tia hung kilep pa welcome ho loi chu iti hoilai chu lhagao huhhing kahiuve natia, keiho chu lhagao mangthai supung dan a mi nan ngoh kit ham kati chu. Abul langa kahin sei ho jouse chu najah soh kei tan, tu chung na video hi kidah um am hi, kidah um am hi ti nahet ding. Aboncha kei a kahin vet ahin, donbut dinga lom jong khat cha naseidoh umlou ahi. Lungdon nom tah chu nathusei ho jouse khu ivet na hile, PS Haokip mai nahol ding, PS Haokip mai chang pachatna ngan a, kei chunga PS Haokip hung kitom teitei le, ahilouleh ipi ham khat meiche kithei ti khat nabol. Na, kei chu juh thei chan a juh ding. Houbung dang ho chu, kei chu khetbuh dan a aman, ti ho po a, eng ho ho a ni manna, viewer ho po a, thu nasei. Man tah le, Bible chang gamtin ho, akiseisa ho po, nan vel sim kit na. Nang joh in thilha thusei, thilhan thutah sei e, thilhan Pathen in thilha mangchai ti thei a sei sei jeng pa keiho joh thilha natoh sei dan a thu nan sei ahi ta chun nang le nang kivel kul e no. Thilha nadei lou. Ahivanga GMFDI nakibolnau khu thilha kulpi khu la. Thilha thusei ngan amen hallelujah nati khu la. Tu chung na video hi kidah um val chu, kidah um val jing. Aboncha kei a kavet na reply thei thei reply ding katia tua chan bou hi kamu a, adang ho si chu kan reply peh ahile mi ngol i bah di chu ini hon a. Nang chu angol san in, kei nang banga kahung ngol ding. Na Bible chang hin sim ho jong, aboncha kia, video ngen a kiseisa, ei chu ho po khu nan bia sim kit na. Lying spirit kiti ho bang chu, lhagao bu, jouse lhagao kiti ho bang chu, ipi khat chu na ga seidoh got te tia, Pathen in lhagao mangcha na ti kit te tia, ema, keiho a chu, thilha tahsan, thilha toh, thilha thusei, ahilou le, thilha in thil jouse abol thei mong mong dan a tahsan dan a nin gel kit u. Thilha bol thei tahsan pa nei a hiche lai thilha kulpi a lhei lhei neilou. Chinkholam hoilai Jesu Christa mi huhhingna le ngailutna thupha sei kha um. Chinkholam hoilai New Testament Bible a kona gospel kipan thupha kituh toh, ni nunung a Christa hung kit ding kipan thupha nahil kha u. Aboncha kia kaose thu ngen khu la. Tuchung na video hi kavet na. Upai mong mong nom talou, angol mong mong nei tabou chu. Kan ha seipeh a, aban ban a donbut ding kagot peh a, nasei jouse khu lethuh ding kati ahile, phatna um talou ding. Ajeh chu nabol khu ima dang eipon. Meiche nathei a, ipu pau PS khu helou pa khu, na ipi ham khat beh boldoh sah tei ding ti tabang a, meiche nathei a. Chuteng tahle thil khat hi ta khu bol. Kei tunai politics thu kasei keilou pi chu. Politics chungchang thu, table chungchang thu gamtin nasei chu. Hiche jong khu gamtin kagel chu. Ahivanga, hiche khu sei thei tang. Ajeh chu, ikihounau, i purpose u, Pathen thu le la kihoulimna pa hi aboncha kia na divert soh kei ta a. Kasei nom talou. Na, kisei le, aphatna sanga asetna tamjo ding. Ken kadei chu, Pathen thu dungjui tah a, ikipui diu. Pathen thu idop sang diu ti bou chu ahi. Abul a kahin vetsah chu namu soh kei ta chu nom chan chu. Thilha domsang nei a, keiho thilha domsang nei ngoi ngoi ta. Nachena kulpi jong, thilha microphone dopeh teni ho chu. Chinkholam le Thanglinsei khu ipi jong abol. Athilha kulpi hon kithina mipi ho lung abuipi pi teng le chi, thilha ngol khat kon dop lut ji a microphone dopeh ji. Hichu thilha tahsan kahi pouve, aga ti kit ji. Nalu kikiu di chu, nang hi nalu kikiu tete di chu me joh sa hi tang. Ipi hile Kelun thilha houpa, angol chu angol nahi tan, hihen lang hijongle houpi thei nahi pet beh a hin, Pathen thu nakihil noi, phatah kei chan ngai kit in lang. Hoitah kei cha Pathen thun ipi sei mong mong ham, ipi ti nakihil ham ti pa hi la koi go lou beh in. Thilha seh seh, leitol a hung pa seh seh focus go lou in, Bible in ipi sei em ti pa hi ngai in lang. Pathen thu nasei jouse hi nangong changa khivui uva nana kivui o dinga Pakai mina katep nom ahi. O, chuchu ka last advice nahi. Pathen in manchah ding dang anei lou banga, hiche thilha khat le lhagao gilou khat chu amanchah jing ding seidoh teitei go hih in lang. Pathen in thutah sei ding dang anei lou banga, thilha in thutah asei teitei dingin thu seidoh go teitei hih in lang. Namitmona le thilha hou nahina hi tahlang go teitei louvin, Pathen thun ipi mong mong asei ham ti pa joh hi lungtheng tah nangai a, honest heart nanei ding hi Pakai mina katep nom nahi in. Hichu ka advice na nom, chuteng tahle last a ka request na nom ahi. O, hiche kana hilna sa Pathen thu hi avel in hoitah ngai kit in lang. Gamtin in thu hi la koi lele go hih in lang. Leitol a Chinkholam thilha domlut nu hi Bible toh suhto tele ding go lele hih in. Ajeh chu Bible a umlou pan ahung lhep lhah ahi. O, Bible toh suhtona ding umpoi. Pathen thu in ipi sei em ti pa hi phatah kei cha in hethem in ti hi katepna nahi e. Thilha kiti hi huhhingna thupha phong dia Pathen in amanchah ji ham? Hiche hi ana kidong hite uvin. Ahinla hiche hi idonbut masang uvin, hiche thilha hi koi sem ham ti hi ana he masa hite uve. Thilha kiti hi ipi hi a, thilha chu koin asem ham? Hichu ana hetchen masa hite uvin, aban tahle Pathen in hiche thilha pu chu huhhingna thuphong ding, salvific truth reveal dinga amanchah ji mong hinam ti ina vet diu ahi. O, Ezekiel bung 28 chang 12 apat 15 sung hin isim hite uvin, Bible chang hin sim inge kati. Pakai Pathen in hitin asei, nangma chamkim namohol chihna dimset hoina chamkim chu nahi. Ban tahle, nangma Pathen hon Eden a nana um tan, song mantam jat jouse, song san, song eng, song mantam, song engdum, song gil, chule song san pol, song dum, song engdang, song san thip, chule sana in nakitom in, chule nakhongcha le natheile ho kisem dan chu nangma nakisem nikho a nangma a kigonga ahitai, ana tin. Chule nangma akhukhuma pang thao kinu cherub chu nahin, chutia chu katundoh nahi. Nangma Pathen molsang theng chunga nana um in, meisong lah nache suh, nache touvin ahi. Nangma nakisemdoh nikho a pat, nangma a thenmona akimudoh kahsen, nalampi hoa chamkim nana hi, ati e. Pathen thu chu isim u, imudoh soh kei u chu na. Hia chu ivet ding ahile Bible dungjui a chu Pathen in nolna bei chamkimsel vantil Lucifer chu ana sem ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Chule Pathen in hiche Lucifer ana sem hi ama chama deilhen kisem theina jong ana pe ahin, hichu conscience itiu, se le pha hetna chu na, ana pe ahi. Hijongle Bible dungjui tah a imu dungjui uva chu vantil hiche Lucifer chun ama lungcham tah hi gitlouna na ahin kisemdoh ahi ti chu kichen tah a hung kilang ahi. Athum dan hi iga gel ji tengle, eiho dinga chu het theilou ding thil tamtah um ji ahi. Ajeh chu ipen masang u, leiset kisem masanga thilsoh ana hitan. Hijongle Lucifer hung gitlou masanga chu ga gel thei khat chu eiho jong hi ana um leu hen na. Ama toh hin angai a ikingailut diu chu. Itih lai a thilsoh ana hitam ti chu koimacha vang chun kihechen jou lou maithei, hijongle Lucifer hin alungthim a gitlouna le douna ho ahin pat masanga chu phat sotpi tah hi Pathen na lunglhaisel le kipah tah a ana toh tei ding hi hetsah ahi. Pathen in asem mite ho hi robot tobanga asem dan dan a program tobanga Pathen jong ana sem thei soh kei hiu ahi. Ahinla robot kiti chun ama chama ngailutna anei theilou ahi hi ihetsah u ahi na. Ngailutna dihtah kiti hi ase apha ding hesa pumpuma kisema chuteng tahle umdoh ji ahi ti hi ihet soh kei u. Hiche a chu seingai lou tah a chate hin, hinkho hin mang ding hihen lang hijongle, nu le pa te in hiche chu he pumpuma naosen ahin nei ji thotho chu na. Lucifer in douna ahin bol ho chu thil jat chom chom ding gelna jeh ahi Pathen in ipi ham ana suhthip lou hi chu, vangam a ana gitlou pet a chu. Ajeh chu, ajeh masapen khat chu ipi ham iti ahile, Pathen in asemsa jouse hi ama chama deilhen theina hi ape momo nge ti hi ilungdonna lou diuva Pathen Lucifer natoh chu ana phal hi chu. Gitlouna ana bol ho chu na. Ajeh anina kit khat chu hile ipi ham tile Lucifer lungthim a setna amu mu pet chun Pathen in ama chu ana sumang jing hen lang, ana thatdoh jing tale, vantil dang ho le thilsem dang jousen Lucifer joh hi midihpa ahin, Pathen hi adihpoi tia lunggel avop ding u na. Hichun itih lai jongle thilsem ho hin Pathen ngailutna le Pathen muthemna anei thei talou diu chu. Hiche a chu chonset phatlouna kiti hi aga, aset dan, ahoilou dan hi mi jousen amu cheh theina dinga hi Lucifer chu Pathen in ana mo vetvetna, achonsetna toh chu ana bol jomsah ahi. Ajona kei dinga ajeh kit khat chu ipi ham ti ahile, mihemte le vantil ho hin Pathen thupeh ngailou jeh a gotna chang ding ahiuve ti kichatna jeh a Pathen ahin houkhah ding hi Pathen in adeilou ahi. Eima lungcham mong mong a hung kondoh a ngailutna dihtah a Pathen ingailut uva ihou diu hi Pathen in adei ahi. Hia chu Pathen in Lucifer chu hichan geiya chu gitlouna ana patdoh a, ana boldoh vanga chu Pathen in ana suhmang lou ahi. Hia chu Bible dungjuia imu chu ipi ham tile thilha kiti hi, Satan thilha kiti hi Pathen sem hilouva, Lucifer ama chama hung kisemdoh ahi. Chu kichen tah imudoh khat chu ahi e. Ihet them uva. Hia chu Pathen in vantil chamkimsel asem ahin, ahoi penpen le apha penpen dinga chamkimsel nolna bei a asem ahi. Hijongle hiche nolna bei chun ama chama thilha kisemdoh ahi. Hichu amasapen a ihet diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Ahile, hiche thilha chu, thilha hung kisui jo chu Pathen in ipi ahin lo ta a. Thuphon bung 12 chang 7 chu sim ahile, chuin vana gal kisat tan, Michael le avantil ho chengsen dragon chu asat tauvin, hichun dragon le asolchah ho jong chun asat thuh tauve ti chu na. Hia chu thilha hung kisu tahtah vana douna ahin pat phat a chu vana gal kisan ahin boldoh hita chu. Vangam chu itobang gam ana hi ong, chonset umlouna, kitha kimat umlouna, thina manna umlouna itiu hilou ong. Hiche muna chu gal ahin patdoh hi chu hiche thilha pu hin. Chuteng tahle, Gal ahin pat vang chun ajou tapouvin, chule vana amaho ding chun mun akimu tapon. Chun dragon len, gul lui, Diabol, Satan, thilhapu kiti chu, ama chu vannoi lhem le pa ahin, ama chu leiset a lelhah in aum tan, chule asolchah ho jong ama toh lelhah than aum tauve, ti chu kichen tah a Pathen thun asei. Hia chu, so, thilha kiti chu Satan le asolchah ho kiseina ahi. Hichu hung hi ahi. Bible a hi thilha kiti chu hichu ahin, vannoi leiset a thilha natoh ihet jouseu kiti Satan asolchah ho jing natohna ngan ahi. Hiche hi amasapen a ihet diu ahi ti hi, Bible a kona kaseidoh nom chu ahin. Chule, ipi jeh a hiche thilha kiti ham, Satan le aloi ho chu. Na, ipi jeh a thilha kisah jing ngai dem, ipi jeh a thilha iti jing ham. First Timothy bung 4 chang 1 chang 2 chu isim a ahile, Lhagao Theng kichen tah in asei ti chu, ni nunung lam teng le mi kimkhat tahsa a kona pul, tahsan a kona pul lha ding ati. Hichu Bible thu a kona kihei koi ho, Pathen thu khel lama tahsan khat kipom ji ho aseina ahi na. Hiche ho loi chu hung um ding, lhagao misuh lamvai duha, thilha thuhil tamtah ahung lunglut diu. Hichu ama si le phetna thihsah kidep tang mi phalhem, thu jou sei ho a kona hung doh ding ahi ti chu la. Imu uva? Hia chu Bible isim dungjui uva chu thu jou sei kiti chu thilha ahi tina hichu. Ahuta le, Satan is the fathers of lies, hichu la. John bung 8 chang 44 na chu. Hia chu Satan kiti hi ahina a nature hi jou sei. Na, jou a mi lhem, mi lhem lele pa, mi puichavei pa, ama a dinga thutah umlou, athu asei jouse achama jou ngen sei pa ahi a chu Bible in hitobang jou sei chu thilha ahi ati e. Imat them tauva. Khatvei hin repeat kit inge. Pathen in Lucifer chu vantil chamkim pen, na, Pathen laltouna le Pathen danthu vengbit le Jesu Christa nui banchatna vana thilsem jouse jong vaihom dinga ana sem khutsoh hoitah chu ahi. Hijongle hiche vantil chu gitlouna ahin kisemdoh tan. Asemdoh pet a chu Pathen in suhmang ding ana go jing henlang le athilsem tamtah in Lucifer le Pathen kikah dinmun ahet them lou ding. Hia chu, hiche Lucifer natoh chu tuchan hi ache jomsah e. Ajeh chu agitlouna hi vannoi pumpin ama mong mong ahi ahetdoh theina dinga na. Hiche phat na chu hitia gitlouna ahin continue phat chu gal kisan ahin patdoh a, chu phat na chu Pathen in leiset a van ong khom lah ahin lelhah a, na. Hiche alelhah ho loi le asolchah ho loi chengse toh hiche Lucifer iti pau chu amaho chu thilha hung kiti. Ipi a thilha kiti ham? Ajeh chu amaho chu jou sei, jou a mi lhem, mi puichavei ahi jeh uva chu thilha hung kiti na. Hiche thilha chungnung pen chu fathers of liars, Satan iti pau chu hiti chu tuchan a isim doh chu ahi. Ahile, lai a kadoh nom chu, hiche mi jou pa le aloi thilha ho chun leiset a atoh thupi pen u chu ipi hitam? Oh, ipi hitam tua hiche thilha hon atoh thupi pen u hi? Bible ve hiti ve. Number A, Satan kiti vannoi pumpi lhemlhah chu ati. Ama chu leiya lelhah um tai ti. Hia chu Satan hin abol thupi pen chu lhepna, vannoi pumpi puichat vei ding ti. Oh. Hichu ama goal chu. A goal chu chu ibou e sopi teho. Masapen hi ti ve chu. Anina a, chua chu ni 40 sung. Chua chu ni 40 sung Satan lhep patep in aumin, gamsa hang lah aumin, chuin vantil hon ahung jong le uvin ahi ati. Imu tauva. Chulai muna Jesu Christa gamtip gama lhep patep mam pet a chu, na, koin alhep ham? Satan hi chu. Hia chu ama natoh lhepna, lhepna hi jin. Mark bung 1 chang 13 na sei na. Bana thumna, hiti ho chu thilha lhagao jing ahiuvin, melchihna kidang dang vetsah ahi. Thilha kati chu kasei ta chu la. Hiche thilha chu ipi bol jiu a leiset a thil kidang dang abol jiu ahi ti chu. Na, jou thil kidang dang abol jiu ahi ti chu sopi teho. Khatvei hin repeat kit inge, hiche thilha pu le aloi ho chun leiset a tua hi ipi bol ham, vannoi pumpi lhep lai hi amaho natoh thupi pen ahi. Chuteng tahle mihemte patep, Jesu Christa apatep bang uva chu mihemte hi patep lele ding. Na, Pathen mi nahi nam, nahi lou hinam, khuti nabol thei, nabol thei lou ham ti ho patep lele ding hi Satan le athilha ho natoh ahi jinge sopi teho. Mi chou, mi suhmolpho, mi na heh kelep le ding ti ho hi amaho thanopna le atoh gun thupi pen ahi ti chu Hiche principle hi imat doh masat diuvin avel vel a kahin repeat e. Oh. Ban tah le, amaho loi chu thil kidang dang abol jing uve ti chu kangaito ji chu. Ngaito tang u nahon jong. Satan thilha pu le aloi ho chun thil kidang abol ji uve ti chu. Hia chu Pathen thun ipi sei em ti focus lou a, thil kidang bouseh a, na lhagao hinkho hi na patep got ahile, hiche pa nungjui nahi jing ding chu, na chih thei u ngai. Oh. Alina a ipi sei kit a, ahi chu, i sopiteu, hehse jing a chu akileh lha ahitai. Ama chu i Pathen hing uva amaho chu asulna jan a ahehse jing ahi, a Bible chang katah ahi mi lou, Thuphon bung 12, chang 9 na hi na. Hia chu ivet teng ahile, Satan kiti chu mi hehse pa ahi ti chu, Pathen mite hehse jing pa ahi ti chu. Imu uva. Hia chu ama hi accuser hi chu. Phat seh a toh tham chu accuse hi jing ahi. Hia chu ama nungjui ho jong chun mi accuse. Ahina jouseu mi accuse. Mi thilha a ngoh ding, mi kao a ngoh ding, na, mi sumdu a ngoh ding, mi pengthah lou a ngoh ding, mi Pathen mi nahipoi ti ding, mi Pathen natong thei nahipoi, imacha ban bol koh bul a Pathen thu nasei sei ti ho tobang a mi ngoh, mi hehse. Hichu amaho nungjui ho ahiuve tina ahi chu. Imu uva. Hia chu leitol a ho umchan toh hung kitoh chet chet jeng ahi. Hiche Satan pa nature hi phatah a kichan hettoh uva ahile. Chule agupna a, ama chu atil a pat a tolthat ahin, chule jou thutah a dinglou ahi, ajeh ihem tile, ama chu thutah umlou, joupa, fathers of lie. Imu uva. Hia chu Bible thusei jouse lah a chu Satan in thutah aseina ding mu thei mong mong umlou ahi. Chuteng tahle thilha pu chun hoilai tah hi Pathen in huhhingna thu aseidoh thei ding a, ahin manchah thei ding ham? Na, kipu mu lou chu, Bible chang chu jat lah a chu Satan nature, thilha pu nature imu ho a chu. Ban tahle, ama chu mi joupa ahi, mi lhempa ahi, thutah umpoi ti. Pathen doupa ahi ti, Pathen melmapa, vana kona hung kisonlha pa ahi ti. Na. Chuteng tahle, thilha ahi ati. Hiche ho hi imu chen soh kei u hilou ham na sopite ho. Imu chen uva ahile, hoilai chu ama chu Pathen ahin manchah ding mu ahi dem. Pathen in mi joupa ahi ati chu, thutah seidoh ding le, Pathen mite huhhingna thu phong dia, hung dia, isei teitei nalai diu. Hia chu Pathen in thupha asei ahin, Satan in thupha asei kha lou hel ahi. Hia chu hena sasa Satan jong thupha asei ahi ti gu teitei chu Pathen sanga Satan tahsan jo ihinau kiphonna ahi. Hia chu hitobanga thilha pu nature khat kihe a, kimuchen sah na, ahivanga Pathen in thilha pu amangcha teitei. Na, thupha sei dingin ahin mangcha teitei. Mihemte huhhingna thu sei dingin ahin mangcha teitei. Kiti thei nalai kiti chu Pathen tahsan sanga Satan joh tahsanna hi chu sopite ho. Hiche chu imu thei lou ham kati chu tunia hi. Hia chu lai muna question kabol ho hi, ki screenshot in lang. Na, Chinkholam a asuhngol pa, Bible dom le, asuhngol jo a Bible hin dom le le pa chun, phatecha in hiche chu ve in lang. Phatecha nang le nang nakikhol dingin kadei mama jing ahi. Hia chu, hoitakecha thilha pu hina jouse hi Pathen in amanchah ding dan mong mong kimu thei lou ahin, avel vel a hichea hi examine ikibol diuvin kadei soh kei jin ahi. Chule na ngaito dinga kadei chu ipi ham tia ahile, Ephesi bung 6 chang 12 chu isim a ahile, ajeh chu eiho tahsa peh le thisan toh kibon ihipouve. Pipui thahat thunei, hiche vannoi muthim vaipo ho, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kidou ihiuve ti chu na, Bible chun kichen tah a sei chu. Na le, Pathen thu in lhagao gilou toh kidou ihiuve ti laiya, Pathen mama in lhagao gilou chu Kukite salvific truth revealer dia ahin sol kit ding iti nalai diu ham? Gel di chu, oh, chu chu gel teitei ngai hi. Aban tah le Second Corinthian bung 6 chang 14 apat 16 isim a ahile, muthim le khovah a kibahna ipi um am? Belial le Christa kitona ipi um am? Ahilou ahile, atahsan an, atahsan lou toh ipi chan anei khom em? Chule Pathen intheng le milim ho kihoutohna ipi um am? Ati chu, Pathen thu chun. Bible in Pathen le Satan na, thutah le thujou, muthim le khovah, akimatna umlou dan hibang asei laiya, Pathen in thilha pu chu Satan, Pathen in thilha pu Satan chu amanchah ahi, ti teitei nalai kiti chu. Pathen sanga thilha joh chu ingailut joh tina hi chu. Hichu hoitah a igel diu ahi. Oh. Aban tah le ngaito kit tang. First Corinthian bung 10 chang 21. Nanghon Pakai khon le thilha khon nadon kop thei lou ding u. Pakai ankong le thilha ankong naum kop thei lou ding u, ati chu. Ahile, Pathen thu isim dungjuia chu, Satan kikumna kiti phat a kona hi Pathen in ikidalse dingu, eihil nau hi chu, na. Thilha khon, Pathen khon donkop un ati chu. Pathen umna chu Pathen kicheh chan hiding, Satan umna chu Satan kicheh chan hiding tina hi chu. Hitia chu, Pathen in thilha jong ahin sol ding, aban ama jong hung kiphong kit ding, thilha le Satan in hitia chu natoh khomsah jinga thuphon khat hil ding kiti jeng chu. Ipi ham ibol nau hi. Nangin Satan pa chu Pathen in salvific truth reveal dinga, truth reveal dinga amanchah thei hi nati jing nalai chu. Ivet na hile. Napu Diabol mijo pa toh kikop nahi dan chu. Kichen sela Pathen thu chu nahi nau aphondoh chan ahi. Tua Bible chang ihin simdoh dungjui sohkei, ihung kihil nau dungjuia chu. Satan chu thilha ahi, Pathen melmapa ahi, Pathen doupa ahi, mijo pa ahi, na, thutah neilou pa ahi, vannoi lhempa ahi, lhemlhapa ahi. Chuteng tahle Pathen mite hehse jing pa ahi. Ban tahle muntin gamtin vannoi pumpia jou thil kidang bol pa ahi ti. Chule Bible chang First Peter bung 5 chang 8 langa keipi bahkai banga mi chang lhi jing pa ahi ati chu. Hitabang tah a Satan hina ati asei laiya, Pathen in Satan chu huhhingna tong ding le thutah phong dinga amanchah jing nalai hi. Kitia thilha pu thusei kitahsan teitei nalai chu. Ipi ham ilungchang, ilungchang vaivop mi. Na, i attitude u chu Bible thu tahsan nomna hilou a, Satan thusei joh tahsan teitei dinga kigotna lungchang ivop nau hi chu. Hia chu psychological problem kihilou a, OCD, obsessive compulsive disorder joh nanei hi chu. Chukeng le OCD kihilou a, spiritual amnesia hi chu, tunia naboina hi. Hichu he sopipa. Hia chu nangin hatred puma napupa, ipi ham na, natahsan Diabol thilha pu, mi hehse jing pa, Pathen mite jou thua lhemlha vannoi lhemchavei pa, asunga thutah umlou, mi hehse jing kei pa, natahsan a, ama banga mi hehse tah ding le, na viewer ho anga mi suhminsetna thei top dinga, hatred kamchang nahin jah tabanga chu kahin bol hipon, ahinla Pathen thua kona, phatah keicha, nalhuhbu joh hi kijen tah a Satan in namanchah thei lou, sah lou dan pa joh chu kahin komu nahi. Hia chu psychological problem nei kiu nahipon, OCD, obsessive compulsive disorder le spiritual amnesia nei joh nahi ti. Tuna nakikhol dingin kadei joh in, nahung kiledoh gangchal dinga Pakai mina katepna ahi. Hia chu tunia na defend hi koima dang hilou pi chu, thilha koulut nu defend na dinga hibang hi Bible nadop lele chu. Na Bible dop jong chu kaden, kasei tah chu la. Na, thilha pu joh chu koilutna teitei dinga Bible nadop ahi. Na, Pathen thu ahina bang tah a dop sang na nia Pathen thu domna hipon. Hichu nanga dinga manthahna ahi ti chu kichen tah a kaphondoh pi nom nahi. Hia chu, what is Jesus' mission? Cheina pela nahet dia kadei chu. What is Jesus' mission? First John bung 3 chang 8. Chonset bol a chu Diabol ahi. Na, ajeh chu Diabol chun atil abul a pat chonset abol ahi. Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa hung kilah ahi. Namu am? What is Jesus' mission? Jesu Christa natoh chu, na, Diabol natoh jouse sumang ding ahi bouvin. Diabol chu thuphong dinga ahin sol ding ahipoi. Mu a, hia chu Diabol natoh, Jesu Christa natoh chu muthim natoh, Satan natoh, thilha pu natoh sumang ding ahi bouve. Nangin hiche toh kikal chun Pathen chu Satan pa mangcha dan in seisei jing hih in lang. Masan jong kahin seitan, nahet them lou jeh a tunia hiche Pathen in Satan hi salvific truth a dinga amanchah ahilou dan. Only deceiver, only tormentor, only destructor dinga amanchah joh ahi dan pa hi kichen tah tunia kaseidoh nom ahin. Hia chu GMFDI chu Pathen in Satan pa ahin manchah ahin sol e nati uva ahile, GMFDI chu phattheina ding ahipon, Satan pa songkul a tang ding le thina manna kokhuh a lhalut dinga Pathen nahin solpeh u. Ahi chu thutah tahsan nom lou a, jou thu natahsan nom jeh u ahi. Hia chu jou thu tahsan nom ho chu Pathen in amanthahna diuva ngolna lhagao asolbe, asolbe ji. Oh. Hia chu hiche lah a chun lhahlum nom lou ahile, amanu a kon chun hung doh in. Thuphon bung 18, chang 2, chang 3, chang 4. Amanu a kon chun hung doh uvin. Spiritual Babylon kisei in, tunia Kukite lah spiritual Babylon min amu them chu, thilha koulut nu ahi. Nu Chinkholam, thilha toh kichem khom nu ahi. Ama nasuh ngol ahin, hiche nu suh ngolna noiya chu Bible nahin doh ahi. Hichu itih jongle nalamjang lou ding, hung doh loi in. Ti chu Pathen na kouna ahi. What is Jesus' mission? And now what is our mission? Eiho mission chu ipi ham tua hi? Ephesians bung 5 chang 11. Ahin muthimna toh ga neilou chu kikoppi hih un. Amaho chu susal un, phohsal un. Hichu eiho dinga i natoh u ahi. Oh, thilhan ahin sei jouse, amen. Hallelujah, amen ti ding hipouvin. Chule thilhan na Pathen in sol hi tile welcome a, welcome jah jah a khut beh toh, baja gin toh, vahchoi la toh welcome ding ahipon. Thilhan natohna kiti jouse chu kikoppi lou ding, susal ding ti hi eiho mission ahi. Pathen chate matoh ding a mission thupi pen in, tunia thilha joh na welcome ahile, hiche mission a hi pang nailou nahin, Pathen cha nahi thei nailou ding ahin, Pathen thu toh nakipummat nailou ahi ti tunia nahet ding ahi e. Pathen thu a um nahi a, Pakai ngailut nahi ahile, tunin Pathen mission le aman mission bol dinga napeh pen hi tunia subul tia nakigut gut ding ahi e. Hichu tunia kaseidoh nom ahi e. Tunin kingaito mong mong tang. Na thilha-pu hunga Pathen in vanpao chu Kuki pao in akhel tai ahung ti ho pou natahsan a, nahing chang uva, vangam a lut nahi tauve ti hung sei pou natahsan uva, Mosi tenggol kapeh nahi tauve ti hung sei pou natahsan a, September 25, September teng le separate administration kapeh nahi tauve ti ho pou natahsan uva. Hiche tobang bep thu hung seipa mission a chu lutna Bible nadop hi chu hoilang nalhun got? Tunin kingaito tang. Hitobang bep ma hiche thilha ngoi deh duh khat, hilai muna ajou jou hung phongpa khat tahsan thei kiti chu psychological problem ngen kisutu tilou. Hoilai chu lungthim kisuhsel ngen bah nahi diu. Hia chu psychological problem nanei bouseh hilou a, OCD na, obsessive compulsive disorder nei ngen nahiu chu. Chuteng tahle ajona pen a spiritual amnesia nei nahiu chu. Hia chu hitobanga chu spiritual Babylon a um nahiuvin. Phatecha nakigeldoh diu hi Pakai mina katep nom nahiuve.